encontré en el ático. Era del abuelo. ¿Cómo es que nunca nos dijeron la verdad sobre los dragones? Lo hicimos. Los dragones son maravillosos. Son nuestros amigos. Contéstame esto. ¿Ellos son gigantes? Bueno, sí. ¿Con dientes muy afilados? Ah. ¿Escupen fuego? Sí, supongo. ¿Garras? Eso es un ¿Qué sí. le pasó a tu pierna? Justo eso pensé. ¿Y si ahora no les dejamos nada de comida para traerlos? Porque, ¿sabes quién no quiere ser postre para dragón? ¡Yo! No, Fink, ¿quieres el postre para dragones? Yo creo que no. ¡A matar dragones! ¿Cómo pasó esto?